Tere, armsad sõbrad! Ja mul on väga hea meel teid üle pika aja taas kord näha. Ja täna me oleme külla tulnud ühele imelisele naisele. Naisele, keda ma olen aastate jooksul imetlenud tema positiivsuse, tema meeletult vinge energia ja ägeda poweri pärast. Tere, Reetlinna! Tere! Mul on väga hea meel, et sa lubasid täna meid oma koju. Mis tähendab, Reet, sinu jaoks üldse kodu? Ja kui lihtsalt sa inimesi endale koju lased? Jaa, ega ma üldiselt olen suur suhtleja ja mulle meeldib inimestega rääkida. Mulle meeldis aegu tagasi siin väga pidusid pidada. Praegu ma nagu iga ühte koju ei lase. Ma mõtlen ja iga üks ei roni ka siia muidugi. Aga üldiselt kodu on minu jaoks väga oluline, et mida vanemaks saad, seda rohkem sa tahad ja oma kodus olla, seda rohkem sa näed seda, mis sind hoiab siin. Mul oli kunagi oli selline niisugune võibolla valem, et kodu loob see, kui sul on akende ees kardinad põrandal vaip. Et ma ja alati olen mõelnud, et kuidas Rootsi maal kõik aknad olid ilma kardinateta ja siis vaatad sealt aknast sisse. Vaat minu jaoks on niisugused pisi asjad, mis loovad kodu. Ja olen mingi perioodi olnud hästi suur asjade offer, et mul on neid seda nippet, näppet hästi palju olnud. Nüüd ma hakkan tasapisi juba taas kasutuse neid asju ära viima, et sa saad aru, et ei ole vaja neid nii palju. Aga kodu on jah see koht, kus sa veedad ju tegelikult suurem osa oma elust nüüd selle ajal vähemasti. Nii et veel kuna me oleme väga tänulikud, et me täna siin sinuga koos olla saame. Ma olen väga paljude sõpradega, pigem siis sõbrannadega, arutanud igasugustel naiste iluteemadel. Ja tahame või ei taha väga tihti, me jõuame sinuni. Sinu kui naiseni, kes näeb alati väga vinge välja. See ei ole ju täna mingi, muidugi naiste vanusest ei räägita, aga sa oled ikkagi väga vinges eas ja väga vinges sellises konditsioonis. Sa näed tõesti hea välja, et sa küll muretsesid praegu ka, et kas ikka kõik on okei, kõik on väga okei. Mis on sinu ilunipid ja trikid? Mida sa teed endaga? Ma võin rääkida ennem ühe niisuguse toreda loomus. Ilja aegu mul oli üks esinemine koos Aare Jamaga kusagil, see läki kiltsis või see oli mingi erapidu ja niisugused suht 40-sed pereinimesed, poisid, tüdrukud pidasid mingit suvelõppupidu ja meie laulsime seal. Ja algul mulle tundus, et nad ei pööragi tähelepanu, et mida see tädi just nimelt, eks ole ju, sest need kõik olid ju minu laste vanused, et mida seal teeb. Aga siis, kui tuli vaheaeg ja ma läksin nagu rahvasekka, siis kõigepealt naaldusid minu külge kaks Rakvere poissi, kes olid imetoredad, nad ei olnud napsitanud eriti kuni lõpuni ja ajasid minuga niisugust sõbraliku intelligentset juttu, kuni sinna maani, et ühel hetkel oli neid seal minu ümber hästi palju ja siis tuli üks noor naine, kes oli lapse emada, laps oli ka seal ja küsis, et kui vana te olete? Mina ütlesin, et noh, et sa ei taha seda teada ja ma ei öelnud seda tükka aega välja, ma ei öelnud seda ja siis ta võttis aega, vaatas telefoni, sealt ta ei saanud meie kätte, seda kadus ära, tuli tagasi ja siis tal oli silmad niisugused suured, ütles, et aga te olete ju, siis ütles aasta numbri, millal sündinud, et aga mida te olete endaga teinud? Kas ta tõesti pole mitte midagi teinud, et see üllatus oli noh nagu, see oli niisugune, see oli naljakas ja samal ajal see tüdruk oli nii ehmunud sellest, et kuidas siis niimoodi võib, aga selle jutu, ütleme sinu küsimuse vastuseks, et ma ei ole tegelikult mitte midagi, ta küsiski minu käest, kas te mitte midagi ei ole, kas te midagi lõiganud ei ole, ei ole, ma ei ole teinud, et ma olen võibolla ütleme niimoodi, naistele kõrvadaga panemiseks, et ma olen väga suur kreemita ja ma ei lähe kunagi magama ilma kreemitamata ja ka omikul mitte. Mul on suurepärane kosmeetik, kelle juures ma olen käinud pea 20 aastat kindlasti kohe, et kes hoolitseb selle eest, et kuna tale meeldib ekraani pealt vaadata minu vanuses inimeses, kas tema töö toimib või mitte. Ja minu arvan, et see on looduse poolt antud. Mu ema oli ka väga kaua üsna niisugune hea väljanägemisega ja kena jumega ja emalt olen ma pärinud selle pisut tõmmu jume ja seal on see, et kui sa meeldid ise endale, siis sa meeldid ka teistele, aga ma alati ei meeldi endale, see on päris kindel kohe, et hommikul tõused üles, siis vaatad, et oh,
nüüd siis paistavad kõik kortsud välja. Aga üks on kindel, et kui sa naeratad rohkem, siis kortsud paistavad ka vähem välja. Nii et sellest ma olen ka kinni pidanud. Ja võib-olla mõned põhimõtted veel, et jah, et ma ikka päris ilma, no suvel ma käin ilma meigita kindlasti kohe, et kuna ma, minu töö on selline, et ma väga palju pean kulutama aega selle peale, et endale nägu pähe teha nii öelda, et sa iial ei tea, kus on mõni paparaatsi, kes siin pildistab, on ju, aga jah, et nagu tore kogemus on see, et ma olen taibanud, et vanemas eas ja ma olen seda ka lugenud nüüd hiljem, et vanemas eas huulepulk peab alati taskus olema, mida ei teinud ma aastaid. Aga pärast Ilon Viiklandi tähelaeva tegemist, kui ma nägin, kui vanaproua üle 80 vana katkestas võtta selle pärast, et hetkeks oma huuled ära värvida, siis pärast seda maksin seda tegema. Nii et see on kus pisiksed nipid on. Ja veel üks asi. Ma ei käi kunagi kaks päeva järjest samade riietega. Et see on nüüd ka pisi asi võib olla enda jaoks, et sa lähed välja. Mul võivad olla jah, samad teksapüksid, aga midagi on üleval teistmoodi. Või on mul mingi teine sall või midagi. Need on niisugused väikesed asjad, mis minule nagu tähendavad ja mis mind nagu üleval hoiad. Ehk kui me täna peaksime korraks oma võtte katkestama, siis ainult selleks, et sa saaks oma huule uuesti üle käia. No ma ei ole, mina ei ole küll muidugi võtet katkestanud sellepärast. Aga jah, et see on kuidagi nagu, seda peaks iga naine tegema tegelikult, et vaatama korraks peeglisse ja ahah, jah, ma kohendan ennast siis läbi edasi. Teisipoole kraan jääb mulje sinust, et sa oled väga lustlik inimene. Kas sa päriselt oled ka lustlik inimene? No ma üldiselt olen selline juba kooliajast saadik, selline üsna suht energiline, suur korraldaja ja tegija. Et võib-olla nüüd, noh, vanustan ju ka, ma ei saa seda salata, et vanustan ka, et võib-olla tõused hommikul üles, siis logiseb siit ja logiseb sealt, nagu öeldakse, et kusagil on ikka selg on kange ja nii edasi. Aga ma üritan ikkagi mitte oma ütleme, probleeme või muresid viia telemaja või siit majast välja. Et kui ma lähen hommikul ka teen oma kepi kõnni ära, siis ma tunnen pärast seda ennast no, väga palju paremini kohe, et ja käia külma tussi all ka korraks ära ja siis sul läheb nagu veri käima. Et ma olen nagu üldiselt ikkagi nüüd positiivne, et kui on peod, mul on väga palju toredaid sõpru, kes on minust suhteliselt nooremad, kellega me nagu üritusi tavaliselt korraldame, siis ma ei väsi tantsupõrandal olemast ja lustimas seda, mille pärast me välja oleme tulnud. Aga on olukordi, kus ilmselt ei ole tuju kõige parem, sa pead minema tegema intervjuud või midagi, siis sa pead kuidagi looma endale selle, ikkagi selle omase kuvandi, kui kergelt see sul tuleb? No ma tean, et ma pean selle ära tegema. Kõigepealt, kui ma lähen üldse mingit lugu tegema või välja lähen oma tööga, siis ma pean saama hommikul lobiseda natuke, sest siis see kõik see näolihased ja kõik see läheb mul käima nagu, et ma ei ajaks nagu segast juttu, et ma pean saama nagu selle mootori käima. Ma olen hommikul, mul on pikad hommikud, mida ma armastan. See on ammu aastakümned juba, et mulle meeldib hommikul kaua kohvi juua. Ma ei ole kohvist loobunud siiamaani. Ma joon meega kohvi. Terve Eesti, ma teab seda igakord, kui ma kuskil esinemas käin, siis peale lilled on alati ka mingi mee purk kaasas. Ja mulle meeldib hommikul, ma kuulan raadiot, lahendan ristsõnud, kõike teen korraga, ma olen kaksik. Aga samal ajal see on see aeg, millega ma saan endale selle mootori käima tõmmata, et mul on see hästi oluline. Isegi siis, kui mul on kehva olla, et see pikk hommik ja see aeg annab mulle võimaluse nagu taastada ennast. Et ma ei tee selleks mingit ime nippe ja ma tean, et kui mul on kehv tuju, mõnikord on mul mõni režissöör öelnud ka, et kuule sul täna silmad on natukene kurvad, et noh, naerata rohkem. Et siis võtad ennast kokku ja ma olen aastatega õppinud, siis kui me tegime selle laulusaadet, 10 aastat olin ma ekraani peal, siis ma õppisin kontsentreeruma. Sest kui sa teed 3-5 saadet ühe nädala lõpuga, reede, laupäev, pühapäev, ja sa oled surm väsinud, hommikul tõused üles, tundub, et ainult sooja õhku tuleb suust välja, siis sa võtad ennast lihtsalt kokku ja kontsentreerud ja sa saad sellega hakkama. Ja seda ma olen aastatega õppinud, et see ongi see, mis siis aitab mul selle loo või intervjuu või selle asja ära teha. Et pigem oma loomult oled siis sa ka õhtuinimene? Jah, ma nüüd olen
olen nagu hommikuti, noh, mul on aega siin olnud, et rohkem, et ega ma ei, noh, minu töö ei ole ju selline, et kellast kellani käia, et mul on teatud asjad, millal ma pean olema kindlasti telemajas või ütleme, ma lähen õhtuti laulma, see on mul ka üks ütleme, hobi minu elus, mis mul hästi palju energiat annab, sest ma kogun energiat inimeste pealt, et see küsimus nüüd oligi. Et oled sõltu inimene. Ja, et praegusel ajal on see, et mingi periood oli see, et mul bioloogiline kell 6:30 ja siis ma olen tip-top. Mõned aastat tagasi veel, kui mul emakenegi elas, siis ma hommikul ma tõusin isegi kell 6 üles, et 6:30 juba käia suvel, eriti veel, kui on valge ja soe juba käia oma keppi kõnd ära teha, siis on päev läinud, päev tundus pikem. Praegu ma armastan natuke rohkem vedelena, ütleme, jah, 7:30 võibolla isegi, aga ma olen õhtul kaua üleval 12 kindlasti. Et, sest mul on see hirm, et äkki ma siis ei maga öösel, äkki ma ärkan liiga vara üles. Et ma olen õhtune inimene selles mõttes küll, et no, ma käin aga küllalt palju kui võimalik nii teates kui kontsertil kuskil või üritustel, et need on kõik õhtul ju. Aga vaimne tervis, kui oluliseks sa seda pead? Vaimse tervisega on niimoodi, et aegalt tundub mulle, et no nii, nüüd ma olen vana, nüüd ma olen unustanud, mulle tule nimi meelde või mulle tule see tegu meelde või mis asja ma just asja tegin, et need momentid. Ja siis ma tegin ju, ma olen selline inimene, kes tohutult usaldab arste. Ja kuna noh, perearstiga on nii kui on, et sa ju sinna ei pääse, siis ma lähen eraarsti juurde kuskile tänu sellele, tänu minu tööle ja tänu sellele, et ma oma ema aastakümne tõeti elasin taga koos ja hooldasin, siis mul on hästi palju sellised toredad arste, kellele ma võin helistada, et mul on mure, et äkki peaks nüüd vaatama, mis mul seal on. Niimoodi ma käisin näiteks pärast koronat, mulle tundus, et noh, et mul on midagi, äkki mul on, ma ei oskagi seda öelda, et ma unustan liiga palju. Ruttu läksin neuroloogi juurde. Ja siis see vaatas, proovis ja pimed kinni silmi sain oma nina kätte ja midagi nagu viga ei olnud. Küsis mu käest, et noh, et ega teil seda pole ette tulnud, et lähete parkimisplatsile, ei mäleta, kuhu auto panite. Ei, seda ei ole. See ei ole midagi viga. Lükkas mu torusse ka veel. Ütles, kuulge, teil ei ole mitte midagi siin ajus muutunud. 6 aastat tagasi ma käisin, et kõik on korras. Et siis mulle need hirmud tulevad peale, et noh, et äkki nüüd on vanust nii palju. Et see või teine asi minu elus, see nähtus on muutunud, et praegu on küll nii, et ma kirjutan küllalt palju. Ma kirjutan ju kolumne Tiius, mis mulle väga meeldib ajakirjas Tiiu. Ma kirjutan oma stsenaariumid ise, et siis mul küll töötab mõistus ja mul ei ole ka tulnud veel, kui ma teen telemajas tekste, mul ei ole tulnud meelde või tulnud ette seda hetke, et mida ma nüüd ütlema pidin, et seda mul ei ole, see on väga harva. Et järelikult see vaimne tervis on enam vähem ja ma olen täiesti hullumeelne ristsõnade lahendaja. See on nüüd täitsa jaburaks läinud ja mul on nii tore, mul on selles ajakirjas Nuti. Ma tegin sealt ka lugu korra, on siis toredad sõbrad, nad saadavad mulle postkastist, leian jälle, mul on ajakiri ja olen väga õnnelik siis. Ma lähendan hommikul kohvi kõrvale, ma lähendan päeva jooksul, kui mul tuleb hetk, kui ma olen kodus, midagi teha ei ole või õhtul. Et, ja see on üks asi, mis mind hoiab nagu ka kindlasti, et su vaim on. Ja ma loen vähe sellepärast, et mul on need plussi, üsna tugevad plussid juba, et ma tulevalgele ei saa hästi lugeda. Et, küll aga ma jälle kuulan palju. Kuulan ka raadiost hästi palju infot, et ma ikkagi omandan selle info, mis meie ümber on, et ma pean selle kätte saama, et ma ei saa endale lubada, ma olen ka ajakirjanik ja professionaalne ajakirjanik, et ma pean olema kursis sellega, mis meie ümber on. Just. Sa ütlesid, et sa usaldad väga arste, aga kuidas on sinu suhe siis nende kõikvõimalike sensitiividega? No ma ei ole selles mõttes enam. See on läbikäidud etapp. See oli kunagi siis, kui elu oli üsna keeruliseks läks, siis ma käisin ja otsisin seda abi ja ei tea, kas ma seda sain, seda ma ei tea ka. Aga samas ma panen tähele, mul postimees käib koju. Et kui ma olen selle lehe saanud lõppu, siis ma loomulikult vaatan selle horoskoobi ka üle. Ja see on, noh, mõnikord ma unustan selle kohe ja teinekord, kui päev on läbi, mul tuleb meelde, et ta oligi seal nii öeldud. Mulle meeldis, et Kaie Kõrb kunagi, kellega ma olen ka teinud saadet, ütles kunagi, et ega ta ka ei usu nendesse, aga ta alati vaatab läbi, et äkki on midagi, mingi vihje seal päeva peale, mida läheb vaja. Nii et ma olen täpselt samamoodi, et täna oli seal ka mingi niisugune, täna siis just mingisugune mõte, et sul on täna võimalus üks tegemata jäänud oli see projekt või midagi, et seda uuesti selle mõtte juurde tagasi tulla, et proovi äkki läheb läbi. No ma ei tea, mis see võib olla.
et selline positiivne oli, et aga ma ei ole selline, et kui mulle vaadatakse käejooni või siis vahest meil on tööl ka niimoodi, et mingi pidu on, siis meelelahutuses kutsutakse mingisugune Jumbo Mambo tädi sinna. Ma hetkel vaatan, ahah, tõesti või, ja siis mul on ühes kõrvas sisse teist, ma ei mäleta, mis ta mulle rääkinud. Järelikult ma ei võta need asju tõsiselt väga. Aga samas on asju, mida on ju tuhanded aastad, mis on toiminud ja võib-olla jälle jah, et võib-olla loevad, et noh, ma tean, et ma nagu seda arvestan, et ma olen kaksiku tähtkujust, et ma olen võimeline mitmed asju tegema korraga ja tihti peale mitte midagi nendest lõpuni tegema muidugi, et see on mul ka meeles, et ma olen võimeline, nagu ma ütlesin enne, ma olen võimeline lahendama ristsõnu, kuulama raadiot ja tegema midagi kolmandat veel selle ajal, et tööl ka meil on selle toanaabriga koos, meil on alati raadio lahti ja ma kirjutan midagi, aga samal ajal mul kõrv tabab sealt mingi uudise ära ja on kolleege, kes tulevad tuppa minuga rääkima esimene asi keeravad, et miks see sul siin on see müra. Nii et esialgu on jah, see vaim on enam vähem veel, et kõik asjad võtavad rohkem aega. Ma olen üldiselt niisugune väga kiire reageerija olnud, kiire tegija, aga ma näen, et ma ei taha enam kiirustada, et ma võtan aega nagu pisut rohkem. Et täna on, eile täna on väga suur või tugev ja jõuline täiskuu aeg, et ja. Samas ütlesid, et seda sa nagu tunnetad ja tajud ära. Jaa, ongi nii, et mul tegelikult tekis siin, noh, mis seal salata, et mingi häda peab olema, mul tekis siin üks, see võib olla kolm, varsti neli aastat tagasi moment, kus ma tundsin, et mul on pea nagu paha. Mul ema alati ütles, et mul on pea paha. Ma ei saanud päris hästi aru, mis asi see on. Ja siis ma tundsin, et on paha ja tema vereruhuaparaat jäi koju mul. Ja ma hakkasin mõõtma, vaatasin, no, mis naljakad numbrid on. Tormasin perearstile, perearst ütles, et kuulge, see ei ole võimalik, te olete nii sportlik inimene, et see ei saa olla, et see on stress ja ületöötamine. Ja moment oligi selline, et mul vahetus režissööri ja ma olen oma töös, noh, ma julgen öelda, et ma olen väga kohusetruu inimene ja ma võtan südamesse, et ma olen ka muretseja tüüp asju ja siis mul tekis vereruhu jama täielikult. Nii et mul käisin niuke, oli kõrge ja alumine kõrge ja kõik, ma ei teadnud sellest ju mitte midagi ja ma olen jäänud tänase päevane nüüd nagu selle rohtude mõju alla, et ma pean nagu võtma neid rohtusid, et see on see, mis mu elurütmi on nüüd natukene nagu segamine ajanud, et ka siin, kui me tegime siin öötelevisiooni ja Roberti Pulmad olid ja kõik alateadvuses nähtavasti miski asi nii toimis, et lendas jälle õhku kõik. Et nii, et hetkel näiteks, kui me räägime, mul on nagu väga hea kontroll peal, et ma iga päev mõõdan ja siis pean päevikud. Aga ma olen tähele pannud, et siis, kui on täis kuu, siis ma magan halvasti, aga mitte alati. Magan halvasti ja järgmine päev oled nagu kõnnid, siis sa oled nagu madalam nagu muru. Ja ma olen lähen tööle, ütlen, et jube jamad pean täna nii uimane, sest keegi ütleb, et kuul täis kuu on ju. Ja siis ma olen aru sõnud, et mina kui suhteliselt emotsionaalne inimene, ma olen mõjutatud sellest ja ma usun sellesse ja ma teen intervjuud ja küsin arsti käest, et no mis te ütlete selle kohta. Ei noh, et ega me ei saa seda kinnitada, aga samas ma tean, et näiteks kuskil aiglates või jaakate kodus, kus on vanemad inimesed, need istuvad kõik niimoodi pea maas. et tänu sellele, et on täiskuu, nii et ma olen päris kindel, et see, mis seal üleval praegu, eriti praegu toimub, kui on selline kliimamuutus totaalne, see mõjutab inimesi kindlasti. Et selles ma olen küll veendunud. Just. Kuule, aga teeme väikse teemamuutuse. Nii. Ja just sa ütlesid ka, et tegite öötelevisiooni ja tegelikult siit ma praegu edasi minna tahaksingi, sest ma vaatasin sellelt saatest seda sinu lõiku. Mm-hmm. Kohe kerisin sealt, sest ma soovisin seda vaadata ja sa taaskord jätsid mulle seal väga sümpaatse mulje, aga tegelikult, miks ma selle teema praegu üles võtan, on hoopis see, et sa olid seal koos oma pojaga. Mm-hmm. Ja ridade vahelt on nii hästi tajuda seda teie omavahelist suhet. Mm. Et ta ütles seal ilmselt selle tatoveeringu peal, mis sa lasid oma käe peal teha, minu, et ta ütles, et kuidagi nagu mingi sellise lause, et aga ema on ju terve elu on veits hull või, yeah. Aga see oli nagu nii ägeda alatooniga. Mm. Ehk tegelikult, ma lugesin sealt välja seda, et ta tegelikult tahtis ütelda, et mul on tegelikult maailma kõige ägedam emme. Et sul on väga hea side. No, oma lastega, no, ütleme, teleekraanil paistab see siis välja su kõige noorema poja
ikka , aga kuidas teiste lastega on , oled sa siis selline äge emme ? No üks vanem poeg on esimesest abielust , nii et noh , ma olen kaks korda abielus olnud ja poeg ja tütar on siis nüüd Ivoga . Et ma pean ütlema , et minu lapsed hoiavad mind uskumatult tegelikult , et meil on nagu niisugune italiano perekond , et kui meil tullakse kokku , esiteks juba see , et nendel on vanusevahe selline , et 7-8 aastat kõigil kolmel ja nii mõnigi noh , jälle võib-olla see Jambo-Mambo inimene on öelnud , et see ei ole nii tavaline , et noh , kaks on aprillis sündinud ka , et ühest tähtkujust , et õed-vennad klapivad , nad klapivad niimoodi , et nad on oma elus ja eraelus ka sõbrad , eks ole , kui midagi korraldatakse , siis kutsutakse kõik , absoluutselt , on see mõni pidu või mingi spordivärk või mida iganes või siis need lapselapsed , need siis nende lapsed suhtlevad omavahel , et minu vanem poeg on maailma kõige parem isa , kes üldse olla saab , meil on niisugune tore komme näiteks , et kui on isadepäev , kõik lapsed on minu juures  ja see on juba vana traditsioon , et ja siis me valime aasta isa , noh , alguses ja kolm isa meil praegu on , eks ole , Väimes ka . Et kõik on praegu tänase päevaga , kõik nad on abielus , mis on väga kõva sõna , eks ole . Et siis me valime aasta isa ja siis on noh , nüüd iga aastaga läheb asi keerulisemaks , sest nad kõik on väga tublid , me siis naistega omavahel siis teeme väikseid naljakaid kingitusi ja siis katame laua ja teeme korraliku söögi ja võtame natuke viina ja et see on selline tore , see näitab , et nad mind hoiavad ja juba Robi jälle ütles , et noh , kui me enne kokku ei saa , eile just kohtusime temaga , et noh , siis isadepäev , millal see on isadepäev , et mõtlesin , siin on nagu natuke aega , et äkki kohtuks ikka varem ka veel  et nad hoiavad meeletult . Vanem poeg on eriti see , kes helistab mulle õige tihti nädalas õige mitmel korral , tema , kuidas on , et kus sul vererõhuga lood on ja kuidas põlv on , ma olen suusatamisega selle põlve suutnud tuksi keerata . Et menisk on juba opereeritud . Et hoolib ja tütar elab minu läheduses siin põhimõtteliselt Pirital ja tema vanema poja praktiliselt vanaema olin ma , noh , tema ainuke vanaema vanemal pojal olingi mina , et see pooleldi elas siin minu juures , nüüd on siis see noorem poeg , kes on kuuene , John Martin , kes on esimesel võimalusel , kui ei ole lasteaiast võimalus Emmelissile ära tuua , siis palun mine too ära , lasteaed on siinsamas Merivälal , et kõige rohkem võib-olla Robi on nüüd elab Kalamajas ja nendega on nagu lihtsalt see vahemaa on nii pikk ja seal teisel pool on teised naise vanemad on nagu lähemal , aga nad kõik hoiavad meeletult , et kui on mingi sünnipäev , siis nad teevad mulle üllatuspidu ja kui mul oli siin 75 oli , see oli nii tore pidu , mina ainult ütlesin , keda ma tahan kutsuda ja see pidu oli Viimsis , tegime selle , see oli nii äge , nad olid terve programmi teinud ja siis nad kinkisid mulle sellise palmi , mis mul hakkab kuidagi ära kuivama siin juba ja sellise vautšeri , et oma kallitega palmi alla puhkama , et me olime kõik unistanud sellest , et saaks korra kõik , meid on üle 10 juba ju , mul on 6 lapselast kokku vanematega , et sõita kusagile puhkama koos ja siis me valisime selleks , pidime minema siis 17. aprill välja sõitma , mis on mu tütre sünnipäev möödunud aastal Itaaliasse Como järve äärde ja arvake ära , loomulikult sealt läks see pauk lahti ja tänase päevani on see sõit jäänud tegemata , kahjuks kõik olid juba , nad unistasid , kes läheb , et kes poisid lähevad mäkke ronima ja mida me kõik teeme , mina mõtlesin , et kuna ma ei ole väga kõva veinijooja , et okei , et mul on nädal aega , et siis ma õpin korralikult veini jooma ja kõiksugu asju panime plaanid ja siis läks kõik vastu taevast , et niisugused pisiasjad on näitajad sellest , et nad väga hoolivad , et ja kui on puhkused , ema , kas sa ei tulegi meile , et noh , tütrel on Muhus suvekodu , et millal sa tuled ja nii edasi , edasi , nii et ma arvan , et mul on väga tugev side , võib-olla Robertiga lihtsalt sellepärast , et temaga ma olen kõige rohkem , kõige kauem kahekesi elanud , et ta on nagu pesamuna mul , et aga nüüd ta on väga iseseisev , väga tubli kahe lapse isa ja kõik nad on väga tublid  ja võib-olla ka sellepärast , et te Robertiga jagate nagu natukene oma sellist eluvaldkonda , teete midagi sarnast . just , et see rock n rolli värk , noh , Robert on selline inimene küll , kes on kõva häälega öelnud ka läbi mikrofoni publikule , et kõik selle energia , mis ma saanud olen , selle olen ma saanud oma emalt . Tarkused ja vaimsuse , selle on ta kindlasti isalt saanud , et ta on vaimselt väga-väga-väga arukas poiss , aga et ja ta on selline
No nüüd juba enam ta nii väga ei ole tulnud oma muusikat mulle ka näitama, et ennem ta tuli ikka niimoodi, et tõi selle, ütleme, musta lindi minu, nii ütles, tema kuule ära, et mis on, kuidas, mis sa arvad. Ja, aga praegu on ta, jah, et kui on mingi üritus, ma olen tõenäoliselt siis kõige vanem nendest publikust mul tundub vahest, kes ka öösel käib kuulamas, et jah, et ta hoolib minust ja mina olin temast ka väga-väga, et on nii suurepärane. Et see on nagu elus ülioluline nüanss, kui sul on oma lastega nii lähedane suhe, et noh, mina saan ka olla see õnnelik ema, kes saab ütelda, et lihtsalt imeline on, et nii imelised lapsed on, et kuidagi see energia on hästi üks. Aga see on looduses paika pandud, et tegelikult poiste ja emade vahel ongi suurem, tugevam side ja isade ja tütarde, et meil on perekonnas täpselt niimoodi, et noh, kõik on muidugi hoitud nii ema kui isa poolt, aga ikkagi see, noh, see side, iga kord, kui Robert kuskil ekraanil on, siis pärast jälle tööl ka keegi, et küll ta on sinuga ühte nägu, mul siis kõrvad liiguvad, ma olen nii uhke selle üle, et... Nii on. Kas sa oled mõnikord mõtisklenud selle üle, et vaata kui põnev on elu, et justkui nagu mingi, noh, nagu mingi uus muster on justkui see elus, et alles olid ju, ütleme, Robertil oli sinu ema siis, kes teda ju väga palju vaatas, hoidis, kui sina töötasid ja täna on justkui ring täis saanud ja täna oled siis sina see, ma ei tea, kui vana ema sa oled. Ma arvan, et ma olen ikka päris korralik vanaema, et ma ikkagi hästi palju püüan. Mul on ju kõige vanem on veel 27-aastane Lisette tüdruk, kes on kõige vähem võib-olla nüüd on noh, nii suur inim, ta ei tule nii sama lihtsalt nüüd minuga juttu ajama, aga tänu sellele korona ajale lapsed tegid mulle ka selle messengeri ja siis me suhtleme sealt kaudu hästi palju, et ma ei ole interneti inim, no üldse ei meeldi see arvutivärk. Aga et vanaemana, et ikka, et noh, lähed eile, kui käisin Roberti juures üle tükki aja, mõtlesin, et kui nad nüüd lähevad kusagile jälle sõitma, et siis ma ei näe need nädala, ikka lähed vaatad, et kui ei jõua ise midagi kaasa küpsetada, siis teed ja ma tean, mis maitseb kellele, et ma pean nagu selle eest hoolt kandma, et noh, Napoleoni kooki armastavad nad kõik, et ma jälle ei tee seda nii väga tihti. Aga samas on ka tore see näiteks, et Robertil oli sünnipäev. Ta ütles, ema, ma otsustasin selle aastal, me peame selle sinu juures, ehk siis tema kodu on see ju tegelikult, eks ju. Nii oligi, minul oli paras jõgu keika, ma olin veel, kus ma olin? Ma olin Raadikuga, olin kuskil ära, olingi. Ja tulin koju, siis oli lauatäis rahvast, oli kõik, laud oli kaetud, toit oli tehtud ja kõik olid väga õnnelikud ja pidasime selle sünnipäeva siin, kõik olid kohal. Ja ainult ütlesid, aga me ootasime, et sa teed Napoleoni kooki ka, aga vaata, vanaema on nii pisi, et ei jõudnud teha seekord. Et ma olen selline, jah, nende väiksemate jaoks olen nüüd teleka vanaema ja linna vanaema ja suuremate jaoks olen lihtsalt vanaema, et vaata nüüd selle ajal, kui igaüks on oma teed leidmas, et siis enam nii tihti minuga ei ole võimalik suhelda nii minul nendega, kui nendel minuga, sest ma ikkagi olen töötav, aga nii palju kui saab, no ma ei ütle kordagi ei, kui öeldakse, et ema, kuuleks sa saaksid viia mind sinna või tuua last ära või muidugi ma teen seda. Robert oli mingi 13-14, kui sa oma elus lahku läksid. Ei, vähem oli. Vähem oli? Jaa, ta oli ikka mingi 6-7 aastane kui nüüd. Aa, okei. Okay. Jah, et... Ja. Kuidas sulle tundub, et kas see kogu protsess kuidagi nagu mõjutas teda või ta suutis tulla ikkagi välja sellest olukorrast nii tervena, kui selles olukorras võimalik on tulla? No esialgu oli ta natuke katki sellepärast, et võt, see oligi see aeg, kui ma käisin ka kuskil mingi kellegi juures, kes nagu pidi aitama, nagu me mäleta, kuskil Lasnamäel oli see tädi ja siis Robil oli peavalut, oli kukkunud telingute pealt, siis ehitati seda eelmist kodusel koolega veel ja siis ta seal oli nagu öelnud, et no, ta arvab, et tema on süüdi nagu selles, aga sellest ta sai tegelikult jagu ja ilmselt noh, me ei rääkinud sellest palju, aga ta sai aru, et asjad on nagu on, et ta minu mõelest vaata, ma olen selle aja jooksul, mis siis kõik oli, ma olen aru saanud, et lapsed ei taha sekkuda nendesse asjadesse. Nad ei saa kunagi võttagi neid asju nii nagu meie täiskasvanud neid võtame. Eks ole? See on ema ja isa vaheline suhe ja nad hoiavad sellest eemale. Ja tõenäoliselt see eemal hoidmine nagu aitaski.
sest elus on ju niimoodi, me ei saa sinna mitte midagi teha, on elus kõrghetked, kus sa sõidad just kui laineharjal ja sul on kõik nagu lihtsalt nii võimsalt ja ägedalt, aga mitte midagi ei ole teha, see on just kui nagu elumuste, et ühel hetkel sa ikkagi ei tule, et mingisugusel eluperioodil sa kukud sinna nullpunkti ja nüüd on siis nagu kunst, kuidas sa saad nullpunktist, siis ise välja nagu tuled. Kui enda jaoks vast kõige tervemalt, ma ei tea, ilmselt olid ikkagi Ivoga selline staarbaar Eesti mõistes. Turvaline baar oli rahva jaoks, laulsime koos. Just, et olid ilmselt ikkagi loonud mingi kuvandi, see lahku minemine oli ilmselt šokk kogu Eesti rahvale ja sellest on ju tegelikult ju väga kaua aega juba möödas. Ja tahame me või ei taha, ikka aega ajalt kuidagi see teema tõmmatakse uuesti üles. See tähendab seda, et on asju, mida ikkagi ei unustata. Just nimelt, et ilmselt ütlesid sa õieti, et olite turvaline paar. Kuidas Reet on võimalik tulla siis sellistest olukordadest välja nii, et jääda terveks? Kui kaua sa aega võtab? Esiteks ma ütlen, et igasugune selline abielu või pikk kooselu, see on meeskonnatöö, see on, et kunagi ei ole süüd üks inimene ainult selles, et kes oma valiku on teinud selles, seda ma soovitaksin kõikidel natukene vaadata ise endasse ja arutada ise endaga ka läbi, mis mina valesti olen teinud, et see on nagu üks asi, aga minul ilmselt, eks ta šokk oli muidugi, et minul ilmselt aitas sellest välja tuua hästi palju ka see, et mul oli hetkel, tuli teles uus pakkumine ja mul oli tööd. Mäletaks, ma tegin seda kuulsat kummalist, mis oli tohutult populaarne saatesari ja see, ma keskendusin sellele ja mul olid väga head sõbrannad. Sellised sõbrannad, kes, või ütleme sõbrad, kes nagu vaistlikult elistasid, küsisid, kuidas läheb ja kuidagi nagu oskasid aidata mind ja samal ajal ma hästi palju ise mõtlesin, et esitasin endale küsimusi, millele ma vastused olid ju ise endast tegelikult, et see on niisugune, see on väga keeruline seletada teistele, kuidas sa sellest jagu saad, et mulle meeldib ükskord selle stoori algusest oli vist, ma tegin õllesummerit ja 10 aastat olin seal nagu selle õllesummeri kultuuriprogrammi juht ja siis üks mingi välise eestlase proua tuli, kes tundis, kes ilmselt me olime koos kunagi olnud siis ka Ameerikas nähtavasti, ütles, et oi, et te näete nii ja välja, nii tragi ja tubli. No nüüd te saite sealt selja tagant lõpuks ise välja selle halli varju, et ma olin nagu hall kardinal selja taga, et sealt välja ja nüüd te olete see, kes te tegelikult olete ja võibolla see, et ma ei oleks kunagi, ma olen mõelnud vastuse, ma ei oleks kunagi jõudnud nii kaugele, kui ma oleks jäänud seda paariselu edasi elama vaikselt ja võibolla mitte kõige paremini, eks ole, nagu vägisi ma mõtlen, eks ole, et see otsus, et nii läks, see pidi nii minema järelikult, et muidu ma poleks jõudnud siia, et tänaseks päevaks, enesekiitus on ju selline asi, mida sa kunagi teistele jätteks oleb. Ma olen saanud kuldmikrofoni, ma olen saanud presidendi auhinna, ma olen saanud aasta parima saateja juhi auhinna. Ma olen enam midagi tahtagi. Kõik parimad asjad ma olen kätte saanud. Ja seda nüüd sellele, et ma olen üksinda seda teed kõndinud, eks ole, et keegi ei ole nagu mind aidanud. Ma olen tegelikult olnud kogu elu selline kas, kes kõnnib oma pead, et väga iseseisev inimene, võibolla liiga iseseisev ja ma leian, et tänasel päeval ma tõesti keskendun ainult ise endale, et ma nagu ei vajaks küll, et keegi veel oleks siin samas kuskil. Aga see, et sa keskendud ise endale, mis on tegelikult ju praegu, ütleme, et tegelikult on see väga kuum teema, kus väga palju räägitakse sellest, et hakka lõpuks hindama ise ennast, hakka ennast armastama, hooli endast, sest ainult niimoodi saavad teised sust hoolida. Sa oled nõus selle teooriaga, mida praegu väga räägitakse? Just, ma olen sellega nõus, sellepärast, et jah, ma ei väsi kuulmast seda, kui tuleb mõni võõras inimene ka tänaval ütleb, et kuulge, mida te endaga teete, et kus teil tuleb see? Aga ma pean endas uskuma ja ise ennast vaatama, peeglisse vaatama täpselt, et misuke ma olen, eks ole, et kui ma ei meeldi endale, ma ei meeldi ka teistele, see on päris kindel, et ma ei ole mingisugune enese imetleja päris kindlasti kohe, et mul on väga palju vigu ja ma ei ole mingi kaunitar ja kõik, eks ole, aga kui ma välja lähen, siis ma üritan anda endast nagu selle parema poole, et ma vaatan, mida ma selga panen ja hoian oma meeleolu üleval,
et just käisin jälle kontserdil Olav Ehala juubeli kontsert oli et olime nagu sõbrad kogu elu ja sealgi pärast lõpuks noored küsisid et kuule me ikka kõik vaatame eemalt et sa näed ikka nii äge välja aga ma ei tee mitte midagi ma ei oska nendele küsimustele vastata enam noh et see tundub nii tobe et noh seisad ja siis seisad ja mõtled palun vabandust et ma ei tea miks see nii on aga võib-olla ongi selles et mul on aega tegeleda iseendaga mul on aega mõelda enda asju mis alati ei ole võib-olla kõige paremad et siis mõtled et kuidas ma sellest jagu saaks või mis ma pean teistmoodi tegema et noh ennast ise voolida ise kujundada et see on nagu hästi oluline et teiste peale sa ei saa loota ainuke kelle peale ma loodan on arstid eks ole kes mul on kui mul on häda käes aga et keegi teine mulle annab nõu tee seda või teist või kolmandat samas mu töö on küll selline et ma küsin et kas ma et vaat kaksikud tahavad alati arutada et kas see on nüüd õige kontrollida et siis ma kontrollin aga mis puutub minusse isiklikult endasse ütleme sellesse ringi mis on ümber minu siis ma ikkagi pean ise sellega hakkama saama kas sa usaldad elu jaa elu on nii äge tegelikult ju et sa lased sellel elul nagu kanda ennast ja enam ei protesti vastu et see mulle ei sobi või sa lähed selle eluga kaasa kui ta isegi lükkab sulle vahepeal ette midagi sellist mis võibolla sulle nagu kõige nagu ei ole kõige meelepärasem aga sa lähed sealt läbi ja no oleneb mis see on et ma ei lähe ma ei ole selline riskeerija inimene kes võtab sellised riske et mul on nii palju mõistust peas et ma saan aru et see ei ole minu tassike teed et ma kindlasti ei tee seda aga mulle meeldib teha uusi asju mulle meeldib riskeerida teatud asjadega et ma ei lähe läbi seina vägisi aga ma teen asju võib-olla mida võib-olla noh mis on elus tegemata või mida ma olen alati tahtnud teha või noh sellised asjad nagu mulle sobivad aga ma kontrollin ma olen tegelikult kontrolli friik mis võib-olla mida väljapoolt ei paista mulle meeldib alati see kuidas mu klassivennad ütlevad alati et kui ma siia elama tulin et mul on niisugune noh mul on suur aed mulle meeldib muru niita ma nüüd üritan roose kasvatada nad ütlevad mulle niimoodi et elu sees me poleks uskunud kooli ajal et sina lähed näppupidi mulla sisse inimene muutub siiski öeldakse et inimene ei muutu tegelikult ikka muutub sa suudad ise ennast ju tegelikult muuta et raputad maha selle mida sul vaja ei ole ja keskendud sellele mis ongi sinu et jah võib-olla et ma mõtlen et noh et näiteks nüüd on viimasel ajal paljud asjad tulevad liiga hilja mul on viimasel ajal olnud hästi palju sellised minu muusika ja laulmisega seotud asju et ma ei kahetse seda et ma tegin oma valiku kunagi et ma läksin telesse tööle ma lõpetasin ju PEDA on ju et ma olen tegelikult õpetaja hoopiski käsitöö kunstiajaloo õpetaja et ma tegin selle valiku et laulmine jäi nagu minu hobiks et nüüd on hästi palju esinemisi mul on välja tulnud kuldplaat topeltplaat mida ma poleks unistada osanud sellest veel mõni aeg tagasi et tehti minu juubelikontsert suurtes saalides ma noh ma olen nagu selles mõttes ma olen lillelaps midagi ei ole teha ma olen lillelaps oma hingelt oma olemuselt et ma olen pruunide silmadega sinisilm ma usaldan inimesi ja liiga sinisilmne mistõttu ma olen saanud hästi palju tagasilööke eriti ajakirjanduses kui räägid puhtsüdamlikult mingi loo ära siis tõmmatakse kontekstist välja pealkiri ja siis ma olen nii nutune siis ma põen seda hirmsasti aga siis ütlevad sõbrad et kuule see on tänase päeva uudis homseks on unustatud homme tulevad uued uudised et ma olen hästi palju seda viga teinud et ma liiga palju räägin valel ajal vales kohas okay. kusjuures ma räägin tõtt jah just kuule aga on sul näiteks tehtud mingisugune nimekiri veel mida sa kindlasti tahaksid teha veel ära siin selle elu jooksul usud sa üldse teooriat et inimesed tulevad sünnivad uuesti tagasi hinged siis usud sa üldse seda teooriat sellesse ma ei oska nagu seda mõelda et noh seda öeldakse et sellel on mingi tõde et ma olen lugenud sellest ka ja siin teleski on sellest räägitud et noh ma nagu ei tea kohvrisangana sündida uuesti eks ole et kunagi on sellest palju räägitud aga võibolla tõesti siis ma samas jälle mõtlen aga kuidas need hinged sinna üles kõik ära mahuvad et neid on nii palju seal juba et oma sõpru ja suured orkestrid ja näiteringid kõik koos seal et aga ma õudselt oleks tahtnud veel teatud maades reisida et nüüd kahjuks selle koroonaga on need asjad nagu väga-väga nutuseks läinud et need on nagu tegemata et see on võib-olla üks asi mida ma olen tahtnud teha aga
Aga samas jälle mõtled, et ma olen mõelnud, et jube eales, kui võidaks mingi ilgelt suure summa, siis ma saaksin oma lapsed kõik järjele aidata niimoodi, et noh, et nad ei peaks muretsema, et kui mina siit ilmast lahkun, et siis ma tean, et korras ma olen oma töö teinud. Seda nagu jälle ei saa niimoodi vägisi täita. Et siis, kui sa ei mängi mingit lotot loteriit, siis sa ei saa ka võita midagi. Aga ma ei tea, mulle noh, sellised totaalsed plaane ei ole, et noh, selle tätoveeringu, mille ma ära tegin, mis on nii kummaline, et ma aastat tagasi siin 2008 või millal see minu viimane heliplaat tuli, mille nimi lugu oli Lillelapse tango, mille Tõnu Raadik spetsiaalselt mulle kirjutas. Ja mulle see tekst nagu räägib minust endast. Ja mul avastasin selle alles nüüd. Olingi kuskil esinemas ja siis käis äkki krõks. Laulan ja see tätoveering oli juba tehtud siis. Ja siis laulan ja ütlen, mul on selline rida seal, et kas mul seljas on mini või mu kaelal tattoo. Samaks jääb minu nimi, aga tunne on uus. Ja ma siis 8 aastat tagasi trükkisin selle ilmselt oma kuskile siia, et selle ma pean ära tegema. Ma mõtlen, see on nii lõbus. Nii tore. Et see ei ole nagu olnud minu unistus. Et mul ei ole sellised unistusi, mille pärast ma peaksin ilmselt vaeva nägema veel. Et praegu on kõik hästi. Ma olen oma tagalat kindlustanud. Ma töötan, ma olen kogunud natuke, ma pean silmas majanduslikult oma tagalat kindlustanud, et ma saan hakkama ja kui võimalik oma lapsi aidata nii palju kui saab, et jah, kui saaks veel jah, reisima ja veel just nendega koos veel, et käia ja siis veel see mägedes suusatamine, see mul ilmselt meeldis, aga selle põlvega jah, mägedesse ka enam minna ei saaks ole nii ehk nii. Nii et ütleme seal, ma mäletan, kui ma 70 sain ja siis ma ütlesin vanemale pojale, et noh, et ei tea, et ma vist enam sinna mäkke ei lähe. Mis see kent ütles mulle, mis siis, kui 70 oled, siis on keelatud minna suusatama või. Et on niisugused toredad asjad, et siis ma käin kuutsemel, kui kaugumale ei saa. Et need on niisugused pisiksed inimlikud asjad, need ei ole see, et ma... Ma ei ole kunagi ehaldanud saada mingid, ma ei tea, briljant või teemant sõrmust, ma ei oska neid asju hinnata. Mul ei ole olnud sellised asju, mida võibolla korrasin mõtlesin, et peaks hakkama auto ära vahetama, et see hakkab juba käest minema, siis mõtlen, aga see sõidab ju täitsa hästi, et ja ma olen juba piisavalt teakas, et järgmisega panen vastu puut mingi uue autoga on seda vaja siis. Et huumoriga tuleb asja võtta. No, aga said ju Ferrari kogemuse. Ai jaa, see oli küll ka jälle uskumatu kogemus. Need asjad olid üsna järjest kõik siin nüüd suve lõpul. Et ma jah, istusin sellesse autosse peaaegu tagumik vasta maad, see on nii madal auto ju. Hirmsa lärmiga panime läbi linna ja see oli nii tore vaadata, ilus suvepäev oli, kuidas lapsed, mingi rühm, koolilapsi ekskursioon või mis iganes see oli, nägid Ferrarit ja see avastas äkki Reet linna. Ja siis karjusid kõik seal sees, see oli nii tore. Siis me sõitsime maanteele kuskile ja tasapisi see Robert Rool meelitas sinna, et noh, et ma olen nagu väsinud ka juba, et kas sa sõidad, mõtlesin, et meie kuu peale, et ei tule kõne allagi, et mul oli veel kõigepealt see, et enne küsiti, et autod, mõtlesin, et mina sõidan manuaaliga, ma kindlasti sõidan, et ma sõidan ainult automaadiga. Sõitsin kuskil kõrval teele, kus oli mingi asfalti väike teekene oli ja siis ütlesin, no istu korraks proovi, seal polnud ühtegi kangi ei olnud, ainult nupud olid mingid, istusin ja vajutsin mingid nuppu ja hakkaski sõitma ja see oli tegelikult uskumatu. Ma muidugi ei kihutanud, et see teeots ei olnud nii pikk, aga ma vähemasti sain selle tunda, ma tegin selle ära. I did it, eks ole. Et see oli jälle üks asi, mida võibolla minu vanused jah, võibolla ei hakka tegema. Et mulle meeldib käia, kui ma käin esinemas, siis ma mingil hetkel ütlen inimestele, noh, hästi palju on muidugi just nimelt eakatele inimestele neid esinemisi, et ma väga ei taha enam kuskil, ma ei tea, öösel laulda, see on väsitav, et kell 2 lõpetad alles, siis juba silm on grillis ja et aga mulle meeldib inimestele öelda, et me tegelikult need inimesed, kes minuga kõnnivad seda teed praegu, need on kõik tegelikult lillelapsed. Me oleme kõik sellest ajast, kus tuli rock and roll, Elvis Presley, Beatlesid, Tom Jonesid, nii edasi. Minu lemmikud on Tina Turner ja Eric Clapton ja Jimi Hendrixit ei väsi kuulamast. Ja, et see on see aeg, et uskuge. Siin vaatavad, mul on üks nauga need maainimesed seal ka, et mis asja ta nüüd seal räägib, et mis asja. Aga tegelikult nad on sellised, et me oleme sellised elus läbi trügijad, meie põlvkond, et...
me saame nagu elus paremini hakkama tihtipeale kui praegused, et kes ei ole nagu kogenud neid halvemaid asju ka, et ma ei ütle, et ma olen sõjas olnud, ma olen sõja lõpul sündinud laps ju lõppkokkuvõttes, aga me oleme, ma ei tea, me oleme arjunud ise palju asju ära tegema, ise otsustama ja see on hästi, hästi tähtis. Sa oled kirjutanud ka palju lugudele sõnasid. Yeah. Et see oli nagu päris huvitav, kui ma ikkagi tegin väikest eeltööd yeah. ka tänaseks päevaks yeah. ja ma olin tõsiselt üllatunud. Ma teadsin, et sa kirjutad, oled neid sõnu kirjutanud, mm-hmm. aga et need sõnad on sellistele lauludele, mis on nagu ikkagi legendaarsed. Yeah. Ja ma olin nagu tõsiselt jahmunud, et ka Pärli püüdja yeah. on sinu kirjutatud ja ma arvan, et see Pärli püüdja on minu lemmik laul, ma arvan, ma ei tea, nii väikses peale, kui ma mäletan mm-hmm. ja ei ole ükski laul suutnud seda minu sees, seda Pärli püüdjat minu seest välja vahetada. Mm-hmm. Ja miks see laul mulle meeldib? See laul mulle meeldib oma sõnumi pärast, mm-hmm. sest see laul räägib nagu päris elust. Mm-hmm. Kuidas sa kirjutad neid sõnu? Kas sa nagu lihtsalt tuleb mõte, et võt, nüüd ma teen, nüüd mul on nagu mingi märksõna või need sõnad tulevad ikkagi kuidagi läbi elu? Noh, ütleme, et Pärlipüüd on ju tegelikult tõlgitud, et on laen lugu, et ma ei mäleta täpselt, kuidas see tekst tuli, et selles on ju päris ammu tehtud, aga et on võimalusi või hetki, kus ma üritan teha reaalust tõlget, on või hetki, kus ma kuulen selles muusikas mingite eestikeelsete sõnade kõla nagu ja sellest tuleb. Või siis ma istun ja vaatan aknast välja ja lihtsalt tuleb üks tekst mulle pähe, et see on neid, ütleme, neid laenteksti on võibolla lihtsam teha kui originaali, et ma olen ka originaali teinud siin Anne Veskile, Veereb aeg, nii Veereb oli viimane hit, mis ma tegin talle. Et see on kuidas kunagi või näiteks üks hit, mida on Karl Madis laulab tänase päevane on väikest poissi tean, et see on niisugune, mis puudutab kõiki, me oleme heategevuskontserte teinud, Karla laulab seda ja mul on nii meeles, kui me käisime Kreekas purjekatega sõpruskonnaga ja siis olid too aeg olid Tiit Sokk ja see Aivar Kuusma olid seal nii-öelda tööl mängimas ja me olime Sokku juures külas ja ta pani peale, tema lemmik lugu oli see, siis mul oli küll päris uhke tunne, et mõtle kui kaugele sinna maale on jõudnud see. Aga Pärli püüdjaga on niimoodi, et see pidi olema ka praegu tänasel päeval kõige populaarsem karaoke laul üldse. Et nad lihtsalt tulevad need tekstid, et esimene kõige suurem hit, mis ma kunagi tegin, oli 74, oli Jambalaya veel tegelikult Appelsinile. Ja jälle ka kuskilt lambist võetud nagu, et ma ei teadnud, mis see Jambalaya on, lihtsalt ma kujutasin ette, et see on mingi unistuste maa. Ja siis hiljem, kui ma olin, tegin jälle Õllesummerit ja siis suvisel ajal oli kusagil mingisuguse köögi juures oli tohutu suur pada, paja roog oli seal, mille nimi oli Jambalaya. Tegelikult oli see mingisugune lõunamaine toit oli see. Aga minu jaoks oli ta unistuste maa, appelsinimaa, eks ole, appelsinimaja. Praeguses ühiskonnas on väga palju nagu üleüldse üleval neid lahutuse teemasid. On palju, just, et see ongi nagu see ilmselt see enda leidmise aeg mm-hmm. või endas uskumise aeg, mm-hmm. et sa ei peaks jagama niimoodi oma elu väga kellegagi. Väga palju minnakse ära, väga palju, või tähendab, et emba kumba juures siis yeah. kuidagi toimub see ära minemine. Et kuidagi seda lahku minemist või kasvamist on praegu nagu nii palju. Et kas sinule nagu kõrvaltvaatajale tundub, et see on nagu kuidagi praegu aktiveerunud ümberringi või pigem on see kogu aeg nii olnud või see info lihtsalt liigub praegu kuidagi nagu teistpidi meieni rohkem? Mulle tundub, et see vist on ikka aktiveerunud, et muidugi üks see korona on üks põhjus ka, kus inimesed on pidanud olema, eks ole väga kaua koos, mida tavaliselt ei juhtu, kas on üks tööl ja teine tööl ja ikkagi on mingisugune aeg päevast, kus ei olda koos ja sellel ajal on tulnud äkki, et jah, tõepoolest on sellised tuntud inimeste paaregi lahku läinud, et see on võibolla ajamärk mingisugune ka, et ei osata nagu, ma ei taha öelda nüüd niisugust vanainimese juttajad, et nüüd väärtustada seda, eks ole ju, et kunagi oli ju nii, et kui sa oled paari pandud, ütleme eriti veel kiriklikult, eks ju,
et siis siis on sa siis sa ei saa enam kusagile minna eks ju et see ei tule kõne allagi aga praegu on jah et see kuidagi nagu mul on kombeks öelda mul on kolleeg mees kolleeg on kabinetis kellega ma olen ikka öelnud et ma mõni ei ole abielus ka nii kaua kui mina olen Jaak Tammearuga ühes kabinetis olnud et see tõesti on niimoodi et et siit ja sealt jälle see paari suhe kuidagi ei taha toimida et kas inimesed ei usalda üksteist või on liiga suure egoga või on lihtsalt valed pooled kokku läinud samal ajal sa näed kuidas mõnel pool nagu on need kaks poolt ongi leidnud et on ka abiellutud ja mis mulle väga palju rõõmu teeb vaata kui palju on äkki ka tuntud ütleme muusikute näitlejate hulgas äkki lapsi sündinud et see nagu on kas see on ka koroona tagajärg ma ei oska seda öelda eks ole aga et võib-olla jah see on ajamärk et see on tõsine probleem et nagu see on nii lühike nagu üürike aeg ja võib-olla meie ajakirjandus ja see ütleme tabloid teeb ka hästi palju selle nimel et siis tõmmata nagu seda kõike hästi lagedale hästi palju näidata ja näidata seda inetumat poolt mis mulle üldse ei meeldi ma ei pea lugema iga päev ma ei taha lugeda ja ei pea lugema oma tuntud inimeste eraelust noh et on inimesi kes nagu mängivad ise selle peale et kui sa ei ole selles või teises ajakirjas siis sind ei ole olemaski eks ole et ja siis toovad avalikkuse ette oma selle inetuma poole aga seda ei peaks tegema see on kahe inimese vaheline asi ja katsuge ise oma asjadega hakkama saada et aga jah mina ütlen et see on ajamärk aga mis sa arvad sellisest asjast kas on olemas võimalus sõprus mehe ja naise vahel ja nagu päriselt sõprus et see on nagu ka selline igihaljas teema kas see on võimalik või ei ole tema võimalik mina arvan et on mis on sinu mina olen ka seda meelt noh seda on jah väidetud et ühel hetkel see muutub armastuseks sõprus naise ja mehe vahel mina arvan et see on võimalik et see, ma ei oska seda põhjendada kuidas miks see nii on aga mul endalgi on tegelikult ütleme meil on üks ühine sõber sinuga kellele ma võin rääkida asjadest mida ma näiteks ei räägi võib-olla oma lastele või oma lähedastele sest mul on lihtsam rääkida talle oma kas see mingi mure või probleem ta kuulab mu ära ja annab mulle nõu aga see ei lähe kaugemale et selles mõttes ma mäletan kunagi Tarmo Pihlap, kui ta veel elas, hästi tihti käis minu juures ka lõpuperioodil, et me saime väga hästi läbi. Ja siis ta ütles mulle kunagi niimoodi, et sinuga on nii hea rääkida, et sa oled nagu meeste rahvas, et sa kuulad kõik ära. Ja meie vahel oligi selline, noh, selline hea sõprus oli, et tema rääkis mulle oma valukohti ja mina rääksin talle. Ja see kõik jäi sinna paika, et võib-olla mõnikord ongi nii, et see naise ja mehe vaheline sõprus võib olla tegelikult palju turvalisem ja kasulikum mõlemale poolele et sa saad nagu objektiivset nõu sealt palju paremini kui oma sõbranna käest kes võib olla mõnel hetkel noh minu sõbrannad ei ole sellised kes on kadedad või kes nüüd on niisugused ausa ütlemisega me oleme kõik küpsed inimesed juba ja muide ma olen tähele pannud seda et saad vanemaks sa selekteerid oma sõbrad need kes sul on kunagi keda sa arvad et nad on olnud sinu sõbrad nad on ühel hetkel kas sind reetnud või on mingi jama olnud sa lükkad nad lihtsalt tasapisi ja sulle jäävad vot need kas need on kooliaegsed siis noh minul on kindlasti üks klassiõde kes on väga hea sõber mulle või siis on jah nooruspõlves seal muusikaga seoses et võib-olla jah naistega tihtipeale on see et ära jama ära tee ja see ei sobi ja aga mees ütleb sulle hoopis teistmoodi et mina olen kindel et saab olla mehe ja naise vahel ka sõprus aga Reet see et sa ei ole täna uuesti abielus kas see on sinu teadlik valik absoluutselt ma olen kaks korda käinud ja rohkem enam ei taha ma olen seal juba käinud vastan ma selle peale et ma olen nii iseseisev inimene et loomulikult on tore kui sul on keegi austaja kellega minna ma ei tea tantsima kusagile või kellega koos minna kontserdile või suusatama kuhu iganes et aga ma kuulun ma ei ole abielude vastu või selle vastu loomulikult on tore kui on et aga ma ei ole enesekeskne nüüd et ma nüüd oh jumal hoidku mul on nii suur ego et ma ei tahagi kedagi näha aga see on minu valik et ma olen nii palju tegemist iseendaga aga ma olen tähele pannud et seda on muuses maailmaski väga palju praegu et väga paljud naised on teinud selle valiku et nad elavad ise üksi kõnnivad üksi aga saavad väga hästi elus hakkama väga vahva ma arvan et meil on siin praegu just see koht väga
vingelt oma tänane intervjuu lõpetada, et me oleme vägevad naised. Ja just, ja armastage ise ennast enne kõike, et see ei tähenda seda, et te peaksite, ütleme niimoodi, teistele halvasti vaatama, vaid vastu pidi, et sa pead ise ennast armastama, sellest hakkab kõik peale, et hoolitse enda eest, armasta ennast ja siis panevad teised ka sind tähele. Nii et selliste kuldsete sõnadega me täna lõpetamegi. Ilusat päeva teile!